Singx Nzung 51. Mienh daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh aah! Tov meih korv-lienh yie, ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ziux meih ndongc naaic korv-lienh mienh. Tov sortv guangc yie zoux dorngc nyei zuiz. Tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Tov saax nzengc zuiz bun yie cing-nzengc daaih. Yie zieqv duqv yie zoux dorngc nyei sic, yaac zanc-zanc jangx zuqc yie nyei zuiz. Yie baamz zuiz dorngc meih, kungx dorngc meih hnangv, yaac ziux meih buatc yie zoux orqv sic. Weic naaiv meih dingc yie nyei zuiz se baengh fim nyei. Meih dunx yie nyei sic yaac dunx duqv horpc. Yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Yiem maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz. Meih oix nyei se mienh hnyouv zingx. Weic naaiv tov meih njaaux yie, bun yie maaih cong-mengh yiem hnyouv ndo nyei dorngx. Tov longc hi^sopv miev saax yie, yie ziouc cing-nzengc daaih. Tov nzaaux yie, yie ziouc gauh baeqc jiez sorng. Tov bun yie aengx muangx duqv haiz njien-youh a'hneiv nyei qiex. Maiv gunv meih bun yie zuqc kouv, tov bun yie aengx maaih orn-lorqc. Tov meih buang jienv hmien, maiv dungx mangc yie nyei zuiz, yaac tov sortv guangc, yaac tov sortv guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz-nipc. Tin-Hungh aah! Tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Maiv dungx zunc yie biaux leih nqoi meih nyei nza'hmien, yaac maiv dungx zorqv yiem yie nyei Singx Lingh cuotv. Tov bun yie duqv meih nyei njoux en nyei njien-youh hnangv loz nor, yaac bun yie maaih hnyouv oix gan longx meih. Yie ziouc zorqv meih nyei jauv njaaux zuiz-mienh. Ninh mbuo zungv oix nzuonx daaih lorz meih. O Tin-Hungh aac, meih zoux njoux yie wuov dauh Tin-Hungh. Tov njoux yie leih ndutv daix mienh nyei zuiz, yie nyei mbietc ziouc baaux nzung gorngv meih se baengh fim nyei. O Ziouv aac, tov tengx yie nyei nzuih haih gorngv waac, yie ziouc longc yie nyei nzuih ceng meih. Meih maiv zeiz a'hneiv fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Se gorngv yie fongc horc buov ziec ga'naaiv, meih yaac maiv horpc hnyouv. Tin-Hungh oix nyei ga'naaiv ziec se mienh hnyouv mun, hiuv duqv ganh zoux dorngc. O Tin-Hungh aac, hnyouv mun, hiuv duqv ganh zoux dorngc nyei mienh, meih maiv mangc piex. Tov ziux meih nyei kuv za'eix bun Si^on Zingh duqv longx. Tov ceix jiez Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc. Wuov zanc meih ziouc a'hneiv mienh zieqv duqv horpc nyei ga'naaiv, caux buov ziec caux ziangh dauh buov ziec nyei ga'naaiv. Mienh yaac oix zorqv ngongh gouv an jienv nyei ziec-dorngh gu'nguaaic buov.